okei. Okay. No, kes veel tuleb, siis tuleb. Igatahes, tere tulemast meie kolmandale seminarile. Et täna me siis räägime kujundusest ja meil on Rainer siin, kes räägib. Et tere, Rainer! Tere! Kuidas sa tahad teha, kas küsimustega, kas jätame küsimused lõppu või võiksid kõik vahele küsida? Mina arvan, et teeme lõpus selle nagu eraldi sektsiooni, et siis on nagu lihtsam kuidagi kõike halata. Okei, teeme muidugi. Et võite siis lõpus küsida, kas siis heliga või kui olete häbelikud, siis võite siia chati ka kirjutada ja siis saavad küsimused ka vastata. Okei, aga ma ise rohkem aega ei raiska, nii et Rainer, ole hea. Ma loodan, et kõik näevad ikka mu ekraani ka, eks ole? Näeb. Igatahes, mina olen siis Rainer. Juba hakkab väga hästi see asi peale. Mina olen siis Rainer. Ja minu ülesanne on siis täna rääkida sellest, et kuidas kujundada head reklaami. Ja kui ma seda esitlust kokku panin, siis sain kohe aru, et ma igaks juhuks seda head sõna hea nagu väldiks igaks juhuks. Sest hea ja halb on nii keeruline kontseptsioon, et ma panin siia nagu selle hea asemele, et enam vähem okeid. Et siis need juhtnöörid või sellised nipid ja trikid, mida ma siis nagu siin jagan, et siis nende abil oleks võimalik enam vähem okei reklaam kujundada. Aga esimese asjana siis sissejuhatuseks võibolla ma teen lihtsalt väikse introductioni, et kes mina olen ja miks mina üldse räägin reklaamide kujundamisest. Et kõik võibolla ei ole tuttavad ja ei tea, aga ma tegelikult olen rohkem nagu inimeste jaoks tuttav võibolla rohkem läbi siis sellise esineja persooni metsakutsu, millega ma olen tegelenud tänaseks siis juba issand jumal 15 plus aastat vähemalt. Et tegelen siis eestikeelse rap muusikaga juba tükk aega ja see, kui ma kuskil sellistes projektides kaasa löön, siis kõik alati mõtlevad, et miks ma disainist räägin, kui ma tegelikult olen räppar. Et mida teab üks räppar disainimisest. Ja selles mõttes väga, kuidas siis öelda, põhjendatud küsimus. Aga et sellest siis nagu öeldakse, et sellest, et siis kogu see lugu ära rääkida, ma pean minema väga kaugele algusesse. Et tegelikult ma olen oma elu jooksul rohkem kokku puutunud disainiga kui muusikaga. Et juba väga-väga noorest teast me sõpradega olime suured graffitijoonistajad ja mu vanaema oli kunstiõpetaja ja ma õppisin Pelgulinna gümnaasiumis, mis on siis kunsti kallakuga kool. Ja sealt ma sellise nagu kunsti pisiku nagu olen kuidagi külge saanud ja siis kuidagi loogiliselt jätkus see kõik siis sellega, et ma jõudsin arvutite ja graafilise disainini. Ja tänaseks siis oma elujooksu ma olen igasugustes erinevates kohtades disaini ala peal toimetanud. Et kõige esimene selline suurem asi oli kindlasti disainiagentuuris Velvet, kus ma olin graafiline disainer 5 aastat. Et kui te ei tea, mis esim Velvet, siis soovitan googeldada, see on üks Eesti ägedamaid disainiagentuuri siia maani. Ja nüüd nad on muidugi isegi, ma ütleks, et mitte ainult disaini, vaid igasuguse muu, ütleme, tähendab nad on disaini, aga mitte siis ainult graafilise disaini, vaid igasuguse disainiagentuur. Ja neil on väga palju igast ägedaid praktika kohti ja igasugused võimalused soovitan kindlasti googeldada, et väga lahedad tegelased. Siis ma olin, või olen siia maani kaasasutaja, loovjuht, loovkollektiivis Hooligan Hamlet. Kui te ei tea, mis see on, siis seda soovitan ka googeldada. See on siuke, noh, me tegelikult siia maani ise ka ei oska väga täpselt siis kokku võtta, mis asi see on. See on aga selline lahe punt, teeme fotosid, videosid ja niisama sotsiaalmeedia sisu. Siis ma olin tükk aega loovjuht ja disainer Sportlandi turundusosakonnas. Seal oli ka igasuguseid lahedaid projekte ja palju väljakutsuvaid, ütleme selliseid probleeme vaja lahendada. Siis ma olin üle 4 aasta loovjuht ja partner reklaamiagentuuris Imagine, kes siis kuulub sellisesse ülemaailmsesse agentuuride gruppi nagu TBVA.
ja praegu ma olen siis disainer Testlios, mis on selline tarkvara testimise ettevõte. Ja elu jooksul olen siis igasuguseid projekte teinud, et erinevate klientidega, kõige rohkem olen võib-olla kokku puutunud siis Nikega, sealt edasi Porsche, Adidas, H&M, Ideeliga oleme teinud igasuguseid Apple asju. Porsche'ile tegime ühe pullivärgi siin paar aastat tagasi suvel, millega ma olin väga tugevalt seotud. Snickersile sotsiaalmeedia asju ja nii edasi. Ja elu jooksul olen siis isegi taskusse pannud paar auhinda, et olen võitnud ühe kuldmuna siin. See oli eelmisel aastal, üleelmisel aastal, siis nüüd mäletage enam kõik tänu pandeemial on kõik need aastad segamini. Ühe pronksmuna disaini vallas ja Eesti disaini auhinnal võitsin ka siis kulla. Ma ei hakka nendest pikemalt rääkima, lihtsalt, et teate, et ma enam vähem jagan piiti, et ma täitsa nagu suva mingi räppar ei ole, kes üritab siin plakati kujundamisest rääkida. Aga siin on paar slaidi lihtsalt selle kohta ka, et mis me siis oleme elu jooksul nagu teinud, et see on see H&M-i selline kampaania, millega me tegutsesime mitu aastat tagasi tänaseks juba. Kahjuks siin nagu virtuaalselt on natuke halb videosid näidata, aga üldiselt on selline väga lahe video, mis me tegime Nikele eesti keelde tõlgituna siis tõus. Jällegi kui peale seda seminaari on aega ja internetis tundub, et internet on nagu tühjaks scrollitud juba, et siis tasub googeldada sellist asja nagu Nike Hooligan Hamlet tõus, et see on selline lahe video, mis me tegime. Ja siis on Jimmile, selline Jim on selline Baltikumi ülene selline jõusaali ettevõtte, tegime ka kampaania ja sisedisaini ja värki, et tõesõnaga on olnud igasuguseid asju elus. Aga nüüd läheks siis selle tänase nagu teema juurde võib-olla nagu rohkem, ütleme nii, et kui see sissejuhatus on nagu tehtud. Et kui ma nagu haksin seda esitust kokku panema, siis ma nagu sain aru, et kui ma nagu reklaame kujundan, siis mul on nagu sellised mingisugused põhimõtted, millest ma nagu hoian kinni ja ma ei ole neid kuidagi ise väga niimoodi sõnastanud või kuidagi kirja pannud ja lahe oli tegelikult selle esitluse käigus need asjad niimoodi siia slaidi peale kirja panna ja nüüd on mul olemas ja ma saan seda slaidi oma järgmises või nagu ütleme siis eeloleval elus nagu kasutada. Et jah, mul on sõnaga sellised põhimõtted, millest ma kuidagi automaatselt ise olen aja jooksul nagu hakanud kinni hoidma ja see on nagu lahe, sest ma ei tea, kas te teate, kes see tüüp on siin slaidi peal, aga tema on selline ka disainer, ütleme siis lühidalt kokkuvõttes, kes siis hetkel on sellise disainer brändi nagu Louis Vuittoni meeste osakonna siis loovjuht. Ja ta on väga palju teinud koostööd siis ka jalatsi brändiga Nike ja jalatsi bränd on muidugi halb juba öelda nende kohta. Elustiili bränd tänaseks juba Nike. Ja temal on selline üli lahe disaini põhimõte, mida ta ise nimetab 3% lähenemiseks. Ja kuna temal on selline nagu idee või selline, et ta ongi samamoodi, nagu ma enne mainisin, et ma ei ole need selliseid mõtted enda jaoks kirja pand, siis tema on nagu pand need põhimõtted enda jaoks kirja. Ja see 3% lähenemine siis üks tema disaini põhimõtetest. Ja mida see tähendab on siis see, et kui ta võtab mingi asja, mida ta peab disainima, et siis ta muudab seda ainult 3% ulatuses. Et näiteks, kui ta antakse ette Nike poolt mingi kets, et ta vai, et võta see kätte ja tee sellest täiesti oma mingisugune lahendus, siis tema selline disaini põhimõte on, et ta muudab selle ketsi juures maksimaalselt 3%, mis on minu arust nagu väga selline fresh lähenemine. Ja see, et ta sellised põhimõtted on, kuidagi inspireeris ka mind siis mõtlema selle peale, et kas mul on oma disainis mingid põhimõtted. Ja niimoodi ma jõudsingi selliste ideedeni, mille põhjal ma siis disaini olen siiamaani nagu kuidagi tegema asunud. Ja minu esimene disaini põhimõte on, mida ma tahaksin ka siis teie kõigiga siin jagada, millest võib-olla on kasu kellelegi, on siis see, et minu jaoks disain jaguneb, kui ma räägin siis reklaamidisainist, loomulikult mitte nagu disain üldiselt, et tõesõnaga disain, reklaamidisain jaguneb minu jaoks nagu kolmeks selliseks põhielementiks. On tekst, on visuaalne element ja on siis logo või kaldkriip siis firma graafika, mis on selline kohustuslik osa, mis peab siis reklaamplakati peal suure tõenäosusega olema. Ja
ja tänu sellele , et ma nagu kuidagi kogu selle siukse reklaami kujundamise , mis justkui tundub siuke hästi suur ja nagu hoomamatu asi , et tänu selle , et ma olen suutnud selle oma jaoks , enda jaoks nagu selliseks kolmeks põhielemendiks taandada , et see kuidagi aitab mul palju paremini igasugust kujundustööd teha , et kui ma vaatan kõiki neid erinevaid elemente , mis seal selle visuaali peal peab olema , siis ma nagu taandan need sellesse kolme gruppi ja see aitab mul kohe kuidagi selles plakatis või mis iganes see visuaal siis antud juhul olema peab , aitab sellest kohe mingisugust nagu loogikat leida . et ühesõnaga minu esimene disaini põhimõte on alati , et kui ma hakkan midagi reklaamis nagu kujundama , et siis ma taandan kõik kohe kolmeks elemendiks , tekstiks , visuaaliks ja siis graafikaks . et siin on üks niisugune hea näide ka , suvaline 2018. aasta Spotify selline billboard ja minu arust siin on väga hästi täpselt seesama asi näha , et kuigi siin justkui tundub , et siin reklaami peal toimub nii palju erinevaid asju ja siin on Ed Sheerani nägu ja Spotify graafika ja siis mingi ülipikk tekst siin ääres ja siis need mingid elemendid lendavad , erinevad värvid ja nii edasi , siis tegelikult , kui ma vaatan seda , siis lõppkokkuvõttes on siin ainult kolm asja , on tekst , on visuaal ja on logo . et ja minu meelest igat head reklaamplakatit minu arvates vähemalt peaks saama taandada selliselt kolmeks põhielemendiks . nüüd sihuke teine reklaami kujundamise põhimõte , mis mul on kuidagi välja kujunenud , on hierarhia . ja see on selline asi minu meelest , mida ma olen näinud aastate jooksul , mille vastu hästi palju erinevad disainerid tihti eksivad . et kui sa pead panema siis visuaali peale hunniku igasuguseid asju , siis kuidagi hästi lihtne on sellesse hunnikusse asjadesse kuidagi nagu ära eksida või ära kaduda . et sa tahad nagu erinevatele asjadele , noh , ongi hästi tihti , mida klient alati soovib , on , et logo võiks olla hästi suur , tekst võiks olla hästi suur , foto seal taga võiks olla veel suurem ja siis seal teksti sees võiks olla mingid sõnad , mis on punasega joonitud , et need oleks veel olulisemad ja nii edasi . et aga tegelikult ühe visuaali peal peab olema minu jaoks vähemalt alati paigas erinevate elementide tähtsuse järjekord . et kui sa tahad , et selle plakati peal oleks kõige suurem asi logo , siis teised asjad peavad sellest logost olema väiksed , väiksemad . me ei saa nagu reklaamplakatile tekitada olukorda , kus kõik pisikesed elemendid hakkavad üksteisest nii-öelda üle karjuma . ja minu arust see on üks põhiline apsakas või põhiline viga , mis hästi paljudel disaineritel juhtub , ka tihti mul endal tegelikult , et lihtsalt erinevaid elemente disainides ma kuidagi kaotan nagu selle sellise , noh , et ma ühesõnaga kaotan selle hierarhia sealt ära ja siis asjad kuidagi lihtsalt muutuvad selliseks suureks hunnikuks elementideks ja inimene , kes lõppkokkuvõttes seda plakatit siis vaatama peab või klient , kes seda reklaami lõpuks tarbima peab , ei saa nagu selle aja jooksul , mille jooksul ta seda tarbib , aru , mis seal plakati peal tegelikult toimub . sest lihtsalt kõik asjad on nii segamini ja puudub igasugune elementide omavaheline suhe . ja siin on nagu hästi hea sihuke reklaam , kohe leidsin , Facebookis on üks väga lahe grupp selle kohta , ma ei hakka seda grupi nime siin välja ütlema , sest see on üsna ropp , aga võib-olla paljud siin olijad ka teavad seda , ühesõnaga see sihuke reklaamigrupp ja siis võtsin sealt kohe siukse hea visuaali , mis seda sama minu teist disaini põhimõtet nagu kuidagi ka aitab selgitada , et selle visuaali peal siis siin slaidil , noh , me saame nagu aru , et kõik elemendid lihtsalt üritavad üksteisest üle karjuda ja puudub igasugune asjade omavaheline hierarhia . et ja see nagu teebki selle , et see plakat on halvasti tarbitav ja tegelikult lõppkokkuvõttes , mis on reklaamplakati nagu sihuke mõte või idee , ongi ju tegelikult see , et see informatsioon , mis me sinna peale paneme , jõuaks siis lõppkokkuvõttes inimesteni . ja selle plakati peal , kui sa nüüd näiteks peaksid sellest plakatist autoga mööda sõitma või bussiga või trammiga , siis sa tegelikult ei jõua siit mitte midagi endaga kaasa haarata , võib-olla maksimum , mis sul meelde jääb , on , et 6. märtsil toimub midagi , aga mis seal toimub , kus kohas , kes seal on , miks , ühesõnaga täiesti põhimõtteliselt kasutu reklaam . ja siis juhtubki niimoodi , et sa nagu
näed seda sellist visuaali ja sõidad sellest mööda ja tegelikult selle visuaali eest on makstud, mingi disainer on seda kujundanud mitu-mitu tundi ja palju vaeva nähtud, aga lõppkokkuvõttes tarbijana sa ei saa sellest reklaamist mitte midagi. Mis tähendab seda, et see reklaam on olnud sinu jaoks põhimõtteliselt täiesti kasutu. Ja kolmas selline reklaami kujundamise põhimõte minu jaoks on ebaoriginaalsus. Ja mida ma selle ebaoriginaalsuse põhimõtte all nagu silmas pean, on see, et mida ma ise nagu elujooksul olen kuidagi kogenud, on see, et väga tihti lihtsalt asi, mis näeb lahe ja hea välja, on parem kui asi, mis on just kui väga originaalne ja mida mitte keegi varem mitte kunagi pole näinud ega teinud. Et reklaamis minu jaoks nagu kehtib ikkagi see, et reklaam peab olema apetiitne, noh, suur, noh, oleneb muidugi, kindlasti on erinevaid reklaame, millel on erinevad eesmärgid, aga põhimõtteliselt ikkagi laias laastus reklaami mõte on olla tekitada huvi, olla põnev ja tema idee või sükke sügavam sisu ei ole kunagi olla midagi sellist, mida mitte keegi mitte kunagi varem mitte kuskil ei ole näinud. Et reklaam on ikkagi inimestele tarbimiseks ja pigem ta peab ikkagi olema tuttav. Inimesed peavad aru saama, mis seal reklaami peal toimub. Et kui sa nagu liiga tihti nagu lähed selliseks eksperimentaalseks nende disaini valikutega, siis võib lihtsalt juhtuda see, et see plakat, mille sa oled kujundanud, lihtsalt see on su enda arvates üli lahe ja üli tuus, sest et sa oled seal teinud midagi sellist, mida keegi mitte kunagi teinud ei ole. Aga tegelikult need inimesed, kes seda visuaali lõpuks tarbima peavad, ei saa aru, mis seal peal toimub. Ja jällegi juhtub see sama asi, mis juhtus ka eelmise näite puhul, kus asjadel oma vaheline seos nagu või hierarhia oli puudu. Et lihtsalt inimesed ei saa aru, mis seal reklaami peal toimub. Ja reklaami selline eesmärk on jälle nagu kaotsi läinud ja on jälle suur hulk raha kulutatud ja palju vaeva nähtud ja lõppkokkuvõttes tulemus ei olegi nagu mitte midagi. Et nüüd siis põhimõtteliselt need reklaami kujundamise põhimõtted siis veel kord kokku võtta ongi siis see, et minu jaoks on kolm sellist põhipointi, et reklaam peab olema siis, reklaamis peab olema hierarhia, mis oli siis teine põhimõte, eks ole, ja reklaamis peab siis kindlasti olema, reklaam peab olema taandatav siis kolmele elementile ja minu jaoks on siis kolmanda põhimõttena see ebaoriginaalsus, ehk siis reklaam pigem peab olema lahe ja nägema tuus välja, mitte niivõrd siis olema väga, ma ei tea, maailma muutev ja mitte midagi sellist, mida mitte keegi mitte kunagi varem pole näinud. Ja selle kolmanda kohta mul siin ka siis näide, et selli vist äkki üleelmisel aastal Nike tegi sellise kampaania. No selle kampaania edu taga on loomulikult selle kampaania sisu, aga meie täna siin ei räägi reklaami nagu sellist sisust, vaid pigem just sellist visuaalsest poolest ja kujunduslikust poolest. Ja kui me vaatame selle reklaami välja nägemis, siis siin ei ole mitte midagi sellist tehtud, mida mitte keegi mitte kunagi varem poleks teinud. Siin on foto, siin on tekst ja siin on logo. Ja see on selles mõttes jällegi nagu hea näide selle kohta, et reklaami välja nägemine, hea reklaami välja nägemine ei pea olema mingisugune super hüpper asi, mida keegi teine ei ole võimalik võimeline kordama, vaid pigem ikkagi on tuttavad tehnikad ja tuttavad lähenemised alati rohkem eduvõtmeks nii öelda. Ja nagu siin reklaami puhul on jälle ka see hästi näha, et mis ma selles esimeses punktis ütlesin, et ta peab olema taandatav nagu kolmele elementile, et siin on nagu väga selgelt see, et on visuaalne pool, ehk siis see foto seal taustal, tekst ja siis graafiline pool, ehk siis logo ja slogan. Et minu arust see ongi selline hea näide jälle, kuidas siis see üks reklaami kujundamise põhimõte töötab. Nii, aga nüüd lähme siis juba natukene nagu, mis natukene, nüüd lähme tegelikult kõige olulisema osa juurde. Et kuidas siis lõppkokku võttes seda reklaami kujundama peab? Ja see ma pole nii kaua nii pikalt rääkinud, mul hakkab väel vaikselt täna minema. Ideaalses maailmas
enne kui me üldse midagi kujundama saame hakata, peavad meil olema siis üldine selline visuaali idee, tekstid ja enam vähem ideed, mida me täpselt kuidas näidata tahame. See muidugi ideaalses maailmas ja tihti reklaamiagentuuris töötanud inimesed võivad seda juttu kinnitada, et väga tihti me oleme sunnitud visuaali, poolikud ideed ja poolikud tekste juba mingisugustesse kujundustesse panema, aga siin selle konkreetse projekti puhul ma küll soovitaks järgida seda, et enne ikkagi mõelda see idee välja, tekstid enam vähem ikkagi paika panna, vähemalt 90% ulatuses nii öelda. Ja enam vähem ka siis välja mõelda, et mida me täpselt selle visuaali peal tahame näidata ja siis alles asuda siis nii-öelda selle reaalse kujundustöö juurde. Ehk siis esimese asjana on meil vaja paika panna visuaali idee, tekstid ja enam vähem välja mõelda, mida me kuidas näidata tahame, siis me saame hakata alles üldse kujundama. Nii ja kui meil need olulised asjad on olemas, siis number üks asi, minu kogemuse põhjal vähemalt hea, mitte hea, okei reklaami kujundamise juures on siis see, et kõik algab layoutist. Ja layout on siuke inglisekeelne sõna, mis siis põhimõtteliselt tähendab seda, kuidas elementid on formaadi piiride sees asetatud. Ehk siis kui me nüüd võtame selle, mis iganes reklaami idee, mis meil on, taandame selle siis selleks kolmeks elementiks, millest ma varem rääkisin, ehk siis logoks, tekstiks ja visuaaliks, siis nüüd layouti siuke point on siis see, et kuidas me selle layouti peale need selle logo, visuaali ja teksti asetame. Et siin eelmise slaidi peal ongi väga hästi nagu põhimõtteliselt see ikoon, mille ma joonistasin, et lihtsalt ongi elementid, mis on vaja kuidagi siis formaadi sisse nagu ära sättida. Ja kuidas siis seda layouti nagu paika panema hakata, on see, et mina ise olen vähemalt niimoodi teinud, et lihtsalt paperi peale kritseldada hunniku erinevaid võimalike layoute. Ja mida ma selle siis silmas pean, ongi see, et kas tekst on joondatud keskele, kas tekst on suur, kas tekst on väike, kas logo on vasakul paremal, keskel üleval all, kas meil kui meil on näiteks mingisugused graafilised elementid, kuidas me tahame, et need graafilised elementid selle layouti peal asetuksid. Kas meil on mingisugune, olenevalt siis ideest, näiteks kui meil on idee, et meil on foto, kas see tekst asetub selle foto peale või see foto on sellest tekstist kuidagi eraldi, et on näiteks ühe kuubiku sees on tekst, ühe kuubiku sees on foto ja ühe kuubiku sees on siis mingisugune logo või mingisugune slogan või mingisugune graafiline element. Et see on ka lihtsalt olenevalt siis ideest ja siis teksti mahust ja kõigest sellest, mis meil see varem siis on, varemas etapis on välja mõeldud, olenevalt sellest siis ära fikseerida siis nende elementide omavahelised suhted ja asetus. Et see põhimõtteliselt on minu arvates hea siukse reklaamplakati alus. Et kui see on sul enam-vähem nagu paigas juba, siis tegelikult edasine kas need, milliseid värve sa kasutad, milline see foto lõppkokkuvõttes välja tuleb, kui palju või vähe seda teksti on, et see tegelikult on juba nagu, ütleme siis üks lihtne osa, et kõige keerulisem ongi just see layout vastavalt siis oma elementide kogusele ja suurusele nagu paika saada. Ja mina olen põhimõtteliselt niimoodi teinud, et ma olen võtnud paperi või siis ka mõel juhul lihtsalt valge tahvli peale markeriga ja lihtsalt erinevaid layouti võimalusi siis nii palju sinna joonistanud, kui ma suudan oma peaga välja mõelda. Et tihti need on isegi 10 või ma ei tea 20, mõnikord on neid 3 tükki, et vastavalt sellele, kui palju aega ja võimalust on, selle konkreetse projekti puhul siin ma soovitaks ikkagi võimalikult suure hunniku neid layoute välja mõelda ja siis kui need layoutid on enam vähem sinna paperi peale nagu kritseldatud, siis jällegi käia läbi need eelmised nagu disaini põhimõtted, et liiga originaalseks ei tasu nende layoutidega jällegi minna, see on minu selline seisukoht, et pigem mida traditsioonilisemad ja mida sellised loogilisemad need layoutid on, seda tarbitavam ja seda arusaadavam jälle see reklaam lõppkokkuvõttes tuleb. Et üldiselt loogika layoutide puhul on nagu see, et inimese silm liigub, eks ole sellise Z-tähe kujuliselt, et esimese asjana sa graafmad siis sellest plakatist ülevalt vasakult nurgast, lähed sealt paremale,
liigud diagonaalis alla vasakule nurka ja liigud sealt alla siis paremale nurka. Et sellepärast ongi alati niimoodi, et tekst on pandud üles vasakule, sa loed selle teksti ära, sa saad aru, millest see reklaam üldse räägib. Järgmiseks sa vaatad Z-tähe kuju siis selle diagonaalina, et mis seal reklaami peal üldse toimub ja kõige lõpus see silm jõuab siis alla paremale nurka, kus on asetatud siis selle ettevõtte või selle üleskutse või mis iganes reklaami logo ja siis sa saad aru, et kes selle sõnumi sulle ütleb. Et see on põhimõtteliselt layouti loogika, aga sellest ei pea üldse lähtuma, et olenevalt siis muidugi ongi, et kas seda teksti on palju või vähe või noh, nagu ma enne mainisin, kas seal on fotomängus või tegelikult on mingid illustratsioonid või tegelikult üldse ei olegi mingid fotosid illustratsioone, on ainult üks hästi suur lause näiteks ja mingisugune värviline taust, et kõigest sellest olenevalt tuleb see layout nagu lõppkokkuvõttes paika panna. Nii, kui nüüd on hunnik layout paika pandud, siis järgmine etapp on tegelikult sõpradega maha istuda või kellega iganes tiimiga või kellega iganes seda asja nagu teete ja arutada, et milline nest layoutidest on kõige parem, milline on halvem, milline võib-olla üldse ei sobi, milline tasuks mõtlemist ja nii edasi. Võib-olla tekib mingid koos mingid veel mingid uusi mõtteid, et need 10 layouti, mis sa oled lõpuks enda 20 layoutist välja sõelunud ja sõpradega arutlemisele viinud, et võib-olla nendes layoutides ei olegi seda õiget veel ja sõpradega koos arvutades tulevad mingid uued mõtted, et lõppkokkuvõttes alati on see koos tegemise nagu juures üli hea, et värsked silmapaarid avavad sulle sükseid nurke kujundustööd tegemisel, mille see ise eluses ei jõuaks. Nii et alati tasub nagu siis peale igat etappi tegelikult seda nagu sõpradega natuke arutada. Ja siin pildi peal on väga hästi näha, et see, kui me võtame, et see alumine vasakpoolne tüüp, oled sina disainerina või kujundajana ja sa arvad, et su töö oli nagu üli hea ja sinu 10 layouti on põhimõtteliselt kõik väga bängerid ja võiksid vabse kohe põhimõtteliselt minna reklaami kujundamiseks, et siis võib-olla su teised tiimikaaslased, näiteks see keskmine tüdruk, ei ole sinu mõtetega nõus ja siis tasubki lihtsalt natuke asju arutada, et jõuda võib-olla kõige parema lahenduseni. Nii, kui nüüd on layout, see brainstorm nii-öelda tehtud, üle käidud, olete jõudnud mingisuguse lahenduseni, et mingisuguse layoutini, mis teie arvates selle ideega kõige paremini sobib, siis järgmine väga oluline asi ongi siis hakata seda asja mingisuguste tööriistadega kujundama. Tavaliselt keskmine agentuuri disainer kujundab reklaamplakateid kolme erineva programmiga, milleks on siis Photoshop, Illustrator ja InDesign. Loomulikult on 100 erinevat muud programmi ka veel, millega neid asju saab teha. Ja meie siin loomulikult ei eelda, et kõikidel kooliõpilaste tänapäeval on arvutitesse alla laetud kallid kujundusprogrammid. Aga põhimõtteliselt räägin, et see on selline tavaline praktika, millega siis agentuurisesse töö peamiselt käib. Et Photoshop on siis selline fotode töötlemise ja selline nagu, ütleme siis, ma ei tea, efektide ja muu sellise nagu ägedamaks tegemise programm. Illustrator on siin põhiprogramm minu jaoks vähemalt peamine selline, kus pannakse Photoshopis tehtud asjad ja selline tekst ja logondus ja muu graafika nagu kokku. InDesign on selline programm, kus käib siis erinevate formaatide tegemine, et kui sa kujundad mingisuguse plakati, siis tihti peale see plakat läheb erinevatesse kohtadesse üle linna ja sa pead tegema sellest samast visuaalist erinevaid formaate, mis võib-olla on portrait formaadis ja landscape formaadis ja mingisuguses neljandas ja viiendas formaadis, et siis InDesign on see, kus neid erinevaid formaate saab hästi teha. Aga see nüüd põhimõtteliselt ikkagi professionaalsete kujundajate tööriistad. Meil siin näiteks, kui ma mõtlesin selle peale, et kuidas inimesed saaksid oma ideid kujundada, kellel ei ole selliseid programme arvutis, siis tegelikult tänapäeval on igal pool võimalik kujundada, et lõppkokkuvõttes saab oma visuaalid isegi valmis kujundada põhimõtteliselt Instagramis, et kui sul on mingisugune visuaalne mõte olemas, siis Instagramis sa saad võtta nagu, näiteks kas või võtta, kui me võtame story formaadis,
story's sa tegelikult saad ju võtta visuaali, näiteks mingi foto, saad sinna teksti peale panna, valida mingisuguse, et seal on, mis ma mäletan, mingisugune arv fonte, mingi 5-6 fonti, sa saad fontide vahel seal nagu kirjatüüpide vahel valida natukene ja siis kopeerida sinna ka mingisuguse graafilise elementi peale, et põhimõtteliselt tegelikult saab Instagrami story's kujundada juba põhimõtteliselt plakati mingisugused näidised valmis. Aga ma arvan, et tegelikult on veel igasugused erinevaid selliseid tasuta töötlus äppe ja programme, kus tegelikult on võimalik panna nagu kokku mõned elementid, et mingisugust visuaalset mõtet nagu edasi anda. Ja no kõige lihtsam tegelikult on ikkagi sellised esitlusprogrammid nagu PowerPoint ja Keynote. PowerPoint on siis selline, Keynote on siis Maci arvutite selline, mis see eestikeelne sõna on, aga ütleme, ingliskeeles native programm, sõnaga selline programm, mis on kohe arvutites peamiselt nagu olemas ja PowerPoint on siis kõikid ülejäänud oma, et põhimõtteliselt tegelikult me saame need postrid ja plakatid valmis kujundada ka nendes esitlusprogrammides, et kui te enda arvutites ei ole, siis ma usun, et te vanemate arvutitest kindlasti leiab mõne sellise programmi ja lõppkokkuvõttes, et me ju mina ise oskan kujundada ja ma arvan, et meie tiimis on veel inimesi, kes saavad aidata siis mingisuguse lõpliku faili vormistamisele, et lihtsalt selle projekti raames on oluline ikkagi alguses see idee kuidagi paika saada ja oma sellist visuaalset mõtet kuidagi nagu meile esitleda ja selleks ma arvan, et sobib väga hästi PowerPointis ja Keynote'is kujundatud selline plakat. Nii, aga nüüd hakkamegi tegelikult vaikselt juba lõppu jõudma. 35 minuutit on juba läinud ka, aga siin ma tean 45 minuutit on inimesel maksimaalselt keskendumisvõime. Ma olen kuskilt väga targast kohast lugenud, mida ma enam ei mäleta, aga sõnaga. Et nüüd, kui see kujundus hakkab juba mingisugust sellist nagu kuju võtma, sa oled seda layoutid on paigas, sa oled oma tööriistad välja valinud ja tööriistadega siis töötades juba mingisuguste lahendusteni jõudnud, siis on taas aeg sõpradega asja natuke arutada. Et üldiselt, kui mina olen mingisuguseid asju kujundanud, siis ma alati kujundan mitu erinevat nagu lahendust. Et mul üks disainer kunagi ütles sellise väga sellise kuldse lause, mida ma olen endaga alati kaasas kandud, on see, et ära mitte kunagi armu enda kujundatud lahendusse, et ehk siis kui sa teed nagu mingi ühe lahenduse, sulle endale tundub see kõige lahedam plakat, mis eales üldse maa muna on puudutanud, siis tegelikult ei tohiks lasta sellistel nagu tunnetel tekkida, et tegelikult tuleks see sama lahendus alles, et kohe võtta ja mõelda sinna veel kõrvale paal alternatiivi, et oleks mille vahel nagu valida, et oleks natuke võrrelda. Ja siis on hea sõpradega arutada ja vaadata kõik need erinevad lahendused üle ja mõelda, mis nende juures on hea, mis nende juures on halb, mida saaks veel paremaks teha, mida saaks veel nagu muuta, et kuidagi see sõnum ja kõik veel paremini toimiks. Et selles mõttes on alati hea teha mitu lahendust. Ja disainerina, kui keegi teist kunagi peaks saama elus graafiliseks disaineriks või reklaami agentuuri mineva disaineriks tööle, siis selline alternatiivide välja mõtlemine on tegelikult disaineri elus ikka põhiline osa, et sa teed mingisugused kolm visuaali, saadad need kliendil ära, klient ütleb, et nendest kolmest mitte ükski ei sobi, et palun veel kolm, siis sa vaatad neid kolme visuaali, mis on sinu arvates juba maailma parimad visuaalid, siis sa pead nendele kolmele suutma mõelda siis kolm uut alternatiivi, mis peaksid olema veel paremad. Ja niimoodi võib mõnikord minna 9 või 12 alternatiivini, ehk siis sa pead olema, või sinu töö põhiline osa on kogu aeg mõelda ülihäid lahendusi juba heale lahendusele. Et see on nüüd põhjuseks disaineri töö nutunurka sobiv selline arutelu teema, et kuidas õppida tegema asjadele, mis sinu arvates on juba head, veel paremaid alternatiive. Aga üldiselt sellised asjad lahenevad alati siis, kui sõpradega koos mingid asjad arutada ja kui sul ongi seal mitu ideed, siis koos sõpradega tasub alati need asjad üle vaadata või vanematega või ma ei tea, kellega iganes, et lihtsalt natukene kellegiga teisega põrgatada ja niimoodi saab alati veel parema lahenduseni minna.
nii ja nüüd olemegi juba lõppu jõudnud, et põhimõtteliselt kui sa oled sõpradega kõik need lahendused üle käinud, siis üli tihti juhtub see, et sa pead täitsa otsast peale alustama, sest mitte kellelegi ei meeldinud mitte ükski lahendus, milleni sa oled jõudnud. Isegi su emale ei meeldinud mitte ükski lahendus. Et ja see ongi põhimõtteliselt see selline super võime, mis disaineril peab olema, et head reklaamplakatid kujundada, et siis leida endas see jõud ja leida endas need värsked ideed, millega siis uuesti nagu aina uuesti tulla. Et kui sa oled enda arvates juba teinud ideaalse lahenduse ja keegi ütleb, et see ei ole ideaalne, siis on väga raske tihti hakata uut ideaalset lahendust nii-öelda välja töötama. Aga see ongi selline nagu võime, mis sul peab olema selleks, et head reklaamplakatit kujundada. Et ja üks minu arust võib-olla teine selline mõtte tera, mille ma tahaks kindlasti kõigile edasi anda, mis on mind samamoodi saatnud elus erinevate plakatite kujundamisel, on see, et kui sa kujundad mingit, oled nagu graafilised nagu lahendused kallal töötamas, siis ei tohi, no mis ei tohi, tohi pikka, aga pigem ei ole hea leida inspiratsiooni graafilise disaini jaoks graafilisest disainist. Et kui sa tahad mingit plakatid kujundada, siis ei ole mõtet vaadata kõiki teisi plakateid ja otsida sealt mingit ideed, millega siis oma plakatis lahendusi sisse tuua. Et pigem tasub vaadata ringi mingites muudes nagu muudel aladel või muudes valdkondades. Et tihti võib juhtuda nii, et sa vaatad mingisugust ülilahedat autokujundust või vaatad mingit ülilahedat mingisugust järve kalda listud ja vaatad ilusat päikseloojangut ja sealt saad tegelikult palju parema lahenduse oma graafilise disaini nagu tegemiseks kui selleks, et sellest, et sa vaatad lihtsalt teisi graafilise disainiga lahendatud postreid. Et lihtsalt disaini jaoks ei ole mõtet võtta inspiratsiooni disainist, vaid tasub võtta inspiratsiooni igalt poolt mujalt. Et see on ka üks selline sügavam mõte, mida ma endaga on alati kaasas kandnud, et kui inspiratsioon saab otsa ja kui on vaja neid alternatiivseid lahendusi aina juurde ja juurde ja juurde pakkuda, et siis tegelikult on alati hea vaadata kuhugi mujale, panna kasvõi korraks arvuti ja telefon ja kõik kinni ja lihtsalt minna jalutama või käia jooksmas või lugeda mingit raamatut või lugeda mingit artikleid või mida iganes ja otsida sealt seda nagu inspiratsiooni, mitte vaadata teisi reklaamkampaaniad ja teisi reklaampostreid ja proovida sealt nagu oma nii-öelda lahendusi ammutada. Aga põhimõtteliselt need ongi sellised väga lühikesed juhtnöörid, kuidas enam vähem okeid reklaami kujundada. Et kui teil on nüüd mingisuguseid küsimusi, siis nüüd on see koht, kus saab neid küsimusi küsida. Ja ma hea meelega vastan. Kas tõib küsida? Jaa, muidugi. Mul on põhiliselt nagu kaks küsimust. Et esimene küsimus oleks see, et nagu mis tavaliselt inimesele torkab nagu rohkem silma visuaali pooles, siis teine küsimus oleks see, et mis programme nagu oleks hea kasutada, kui ma kasutan arvutiga seda graafikalauda, et mis oleks tasutav ja odavad? Esimene küsimus on muidugi päris raske, et mis inimese silma peamiselt nagu püüab, noh, üldiselt väga suur reegel on alati see, et mida suuremad asjad on, seda paremini need silma püüavad, aga asjade mõõtude paika sättimisel tuleks alati jälgida siis seda ühte disaini põhimõtet, et säiliks mingit asjade hierarhia, ehk siis kujundamisel tuleb see asi, mida tahate, et oleks kõige paremini näha või kõige rohkem inimese silma püüaks, see peaks olema siis visuaali peal alati kõige suurem. Ehk siis, et kui teil on näiteks mingisugune toode, mida te tahate näidata ala, ma ei tea, teete mingit rösteri reklaami, et siis on alati hea, kui see röster on seal kõige suuremini näha. Et ja alati nagu on, ma rääksin ka see Z-tähe kujuline silma liikumine, et inimese tähelepanu kipub niimoodi liikuma, et ta näeb kõigepealt asja, mis on üleval vasakus nurgas ja viimasena asja, mis on all paremas nurgas. Meie kultuuriruumis vähemalt on see nii. Loomulikult on erinevates riikides ja erinevates kultuuriruumides
loogika teistsugune, aga siin meie inimesed on harjunud, et silm liigub ikkagi vasakult paremale. Et see on võibolla üks ikka nagu oluline asi, mida kindlasti silmas pidada, kui mõelda selle peale, et mida, kuidas näidata plakati peal asja nagu kõige paremini. Ja mis see teine küsimus oli, et kus, et kui on laud, et millega saaks kõige paremini joonistada erinevad tasutuprogrammid. Ma isegi aastu öeldes ei tea, sest ma ise kasutasin lauda väga-väga ammu ja siis vist oli isegi mingi CD, mingisugune ketas kaasas sellega, et selle lauda saaks üldse arvutiga kasutada. Et ma ise olen nagu sellistele küsimustele alati otsinud lahendusi YouTubist, et kui YouTube nagu kirjutada sellised mingid otsingusõnad sisse, siis alati tuleb mingisugune 100 erinevat inimest, kes on teinud 100 erinevat videot sellel teemal, et mis millise rakendusega kõige paremini, milline laud nagu sobib, et jah, ma nagu kõige paremini ise ei oskagi sellele küsimus vastata, aga tasub YouTubist ühesõnaga otsida. Kas on veel kellegi küsimusi? Jah. Kas sa oled kasutanud värvipsühholoogiat oma reklaamide loomisel? Jah, ma kunagi, ma käisin ülikoolis, õppisin Tallinna ülikoolis reklaami ja meil oli seal isegi täitsa eraldi loeng sellel teemal. Ja, aga tänaseks nüüd ma enam isegi ausalt öeldes ei mäleta neid põhimõtteid, et jah, loomulikult on seal erinevad nagu sellised nagu teeme siis erinevad lahendused, mis töötavad ja erinevad lahendused, mis ei tööta. Ja alguses ma mäletan, kui ma olin hästi selline verivärske disainer, siis ma hästi süstemaatiliselt kasutasin erinevaid selliseid nagu noh, ongi, et värvipsühholoogiat ja mul on mäleta, mul ikka aine ka nagu propagandatehnikat, siis ma sealt üritasin mingid asju hästi palju nagu üle võtta, aga tänaseks see kõik on kuidagi muutunud nii automaatseks või selliseks nagu hästi loomulikuks, et ma isegi enam ei hoia nagu ütleme sellistest õpitud reeglitest niivõrd nagu kinni, vaid lihtsalt kuidagi liuglen nagu oma mingisugustes oma kogemuste baasil ja oma mingisuguste sellisuguste tunnete ja emotsioonide põhjal, et mis mulle endale tundub nagu õige. Aga kindlasti nagu ma mäletan, et alguses ma olin vist praktikal, läksin reklaamiagentuuri praktikal ja siis ma olin hästi kõva reklaamidisainer ja siis ma olin hästi kõva värvipsühholoog. Aitäh! Milles see propaganda õpetus siis rääkis, kuidas seda reklaamis ära kasutada? Issand jumal ka, see oli sõike aine oli sellega nagu propaganda tehnikad, seal oli väga lahe õppejõud nagu selline legendaarne mees nagu Linnar Priimägi. ja see oli minu jaoks juba issand tänaseks ju 15 aastat tagasi või isegi rohkem. Et ühesõnaga seal oli lihtsalt, mul isegi kuskil siin peaks isegi raamat olema selle kohta. Ja kui lihtsasti tegelikult inimesed nagu et ühesõnaga nii lihtsalt, on ühesõnaga väga konkreetsed reeglid välja töötatud, kuidas reklaamis siis inimeste nagu sellist käitumist nagu kontrollida, põhimõtteliselt jutumärkis kontrollida ja et kui lihtsasti tegelikult inimesed nendele reeglitele nagu alluvad. Et ja kui sa nagu tead neid võtteid või neid nagu loogikaid, siis sa näed tegelikult, kuidas sinu peal kogu aeg igal pool, kus iganes sa liigud või mis iganes reklaamas näed, kuidas kogu aeg inimeste peal tegelikult neid propagandatehnikaid nii-öelda nagu kasutatakse. Et selle kohta on tegelikult eraldi raamat ongi minust propagandatehnikad ja selle ongi Linnar Priime enda kirjutatud ja ta on suht lihtsasti ja loogiliselt seal asjad nagu ära seletanud, et kui see teema nagu rohkem huvi pakub, siis soovitan selle propagandatehnikate raamatu nagu ette võtta. See on minust üldse pikka ja suhteliselt nagu lihtne lugemine, et seal on väga nagu loogiliselt kõik asjad nagu ära lahti seletatud. Ma vaatan, et chati on keegi selle Facebooki gruppi nime ka pannud, mida ma varem välja ei julenud öelda, et seal on väga head näited sellest, kuidas mitte reklaampostreid kujundada. Et soovitan kindlasti seal ringi brausida. Kas graafilise disainerina oli nagu raske alguses tööd leida või nagu alustada või kuidas see on nagu teekond oli, et sinna ala saada? Eks siis, kui mina alustasin, see oli juba nüüdseks väga ammu aega tagasi, siis oli kindlasti nagu lihtsam tänapäeval on minu arvates nagu keerulisem,
sest et põhimõtteliselt on kõik inimesed natuke tänaseks juba graafilised disainerid ja sotsiaalmeedia nagu sellised asjatundjad ja nii edasi, et kõik inimesed natukene on juba kuidagi oma elus turundusega nagu kokku puutunud, et see läheb nagu aina keerulisemaks. Et ma mäletan, et ma alguses töötasin üldse logistika ettevõttes logistikuna, kuigi ma sain matemaatika eksamil mingi 25 punkti, aga kuidagi sain sinna logistika ettevõttesse tööle ja ma olin väga hea seal sellel ametikohal. Aga ma samal ajal, kui ma seal töötasin, siis kogu aeg otsisin tööd graafilise disainerina. Ja mul oli nagu selles mõttes selline nagu, ütleme siis õlekõrs või siuke, nagu kuidagi lihtsam tänu sellele, et mul väga paljud sõbrad tegelesid muusikaga ja nendel oli kogu aeg vaja igasuguseid pidude postreid kujundada ja albumi kaasi kujundada ja kogu aeg kuidagi, et selliseid nagu projekte kogu aeg tiires igal pool ja siis ma ikka, no, kuigi ma isegi veel programme väga ei osanud ja väga sellest maailmast midagi ei jaganud, siis ma kogu aeg võtsin endale siuksid nagu projekte ette ja lihtsalt nagu harjutasin. Ja vahepeal tulid asjad nagu paremini välja ja vahepeal tulid natuke halvemini välja, aga ma tänu sellele kogu aeg ehitasin oma portfooliot. Ja siis ma mäletan mingi periood, see oli kohe peale keskkooli lõppu. Ma lihtsalt käisin igasugustes erinevates reklaamiagentuurides nagu vestlusel. Ja ma tean, et tänapäeval ka tegelikult päris paljud teevad niimoodi, et lihtsalt saadavad erinevatele reklaamiagentuuridele meili, et tere, et otsin tööd, olen graafiline disainer ja checki minu portfooliot sellelt linkilt on. Ja üldiselt ma soovitaksin ka seda siia maani teha, sest et olles olnud ise ka reklaamiagentuuris nagu partner, siis graafilist disainerit on nagu alati vaja. Et isegi kui neid on üli palju ja kuidagi seda nagu tööd on nagu disainerin on üsna raske leida, siis tegelikult kui sa agentuuris oled, siis alati on nagu neid disainerid kuidagi puudu. Et esiteks alati on värsket verd vaja agentuuri juurde, et isegi kui sa oled mõne disaineriga juba mitu aastat koos töötanud, siis see disainer ise on juba ära väsinud sellest töökohast ja tegelikult sa ise oled juba nagu, et tahaks mingit uut käekirja ja siis sa kogu aeg vaatad ja otsid. Et kindlasti tasub nagu saata erinevatele agentuuridele lihtsalt nagu oma portfoolioid meilile isegi siis, kui sa oled alles koolis või ülikoolis. Et kas või saada mingi praktikale või kas või saada mingisugune freelance projekt ja kuidagi ehitada nagu sellist suhet selle agentuuriga. Aga ma mäletan, et minu ajal oli selles mõttes nagu keeruline, aga ma tänu sellele, et mul oli tuttavaid, kellele ma sain igast projekte teha, siis ma sain oma portfooliot nagu lihtsamini ehitada. Ja siis ma töötsin seal logistika ettevõttes ja siis ma kuidagi ma nägin mingi tööpakkumist ja siis ma reageerisin sellele, keegi ei vastanud mulle ja siis ma palusin ühel oma sõbral, kes oli ka nagu disainer, kirjutada mulle nagu siukse soovituskirja ja siis on mingi täielik, mingisugune susserdamine käis, aga kuidagi lõpuks ma sain sinna vestlusele ja siis mäletan, et ma võtsin ülikoolist selle võtsin töö juures, et logistika ettevõttes võtsin ülikooli jaoks, just kui ülikooli jaoks üksse õppe puhkuse, aga tegelikult ma läksin disainiagentuuri 8 nädalaks praktikale. Ja siis ühesõnaga tegin 2 nädalat seal praktikat ja selle 2 nädala lõpus mul öeldi, et kuule väga hea, et tule meile tööle. Ja siis ma läksin logistika ettevõttes tagasi ja ütlesin, et sorry poisid, ma lähen oma unistust täitma ja must saab graafiline disainer. Ja niimoodi kuidagi saigi see teoks. Vaatan, siin chatis on mingi küsimus ka tekinud YouTube'i video ja monteerimise kohta. Võt, see on täitsa eraldi teema. Ma ei ole nendest asjadest nii väga aru saanud, kui hästi nagu või halvasti seda YouTube'i videode sisu reglementeeritakse Eestis ka, et kui sa nagu lased kuskil videos mingit lugu, kas see nagu läheb reklaami kuidagi seadusega vastuollu või ühesõnaga see on kõik väga keeruline maailm minu jaoks ja ma ei oska seda võibolla teema väga nagu kaasa rääkida. Ja ma võibolla vastan selle ise, et peaksite vähemalt selle kampaani juures tegema ikkagi originaalsisu, et kui videot teete, et siis peaksite selle video ise looma, et ärge seda ja tehke, et te võtate kuskilt mingisuguse videoklipikese ja siis kasutate seda, et reklaamis ka päris reklaamis seda ei tohi teha, et see on loomevargus põhimõtteliselt lihtsalt. Mis on oluline joonistatud visuaali juures?
No peamine, et oleks lahena. et oleks äge. Ja tegelikult on see, et reklaami joonistamise juures mina vähemalt arvaks, nagu, et liiga detailseid illustratsioone ei ole väga hea nagu kasutada. Et eriti veel kuna selle projekti raames meil on ikkagi peamine väljund on väli nii-öelda meedia, et siis mulle tunduks just kui, et targem oleks läheneda võimalikult suurte pindadega. No ütleme, kui sa nagu mingit asja illustreerid, siis selle illustratsiooni stiil võiks olla selline, et seal on kasutatud võimalikult suuri pindu ja võimalikult vähe nagu liiga detailseid asju. Et kui nagu väga selliseks nagu koomiksilikuks minna, et siis lihtsalt see välimeedias nagu selline pisikesed detailid lihtsalt kipuvad nagu kaduma minema. Ja minu meelest selles ühe minu slaidi peal, kus oli see Spotify reklaami Ed Sheeraniga, et seal on nagu sellised illustreeritud olid need sellised värvi kuubikud ja elementid, et seal on, see on minu arust hästi hea viis, kuidas kasutada illustratsiooni reklaamis, et ongi sellised suured pinnad, värvilised, nad tõmbavad tähelepanu ja kindlasti sellises hallis linnaruumis nagu toimivad väga hästi. Et ma ütleks, et see on ka liiga kribuks, ei tasuks illustratsioonidega minna ja võibolla siis seda ka, et mustvalge tunduks mulle just kui, et võiks vähem, ütleme, halvemini toimida kui värviline illustratsioon. Aga see on puhtalt minu mingisugune kõhutunne praegu. Mul on veel üks küsimus, minu kaks. Mm-hmm. Et üleüldiselt reklaaminduse kohta, et kuidas üldse mõõdetakse, kas see reklaam oli nagu mõjus inimestele? Ja see on ka sellike hästi suur eraldi teema jälle, et reklaamid jagunevad ju nii mitmesse erinevasse kategooriasse, et kui me võtame nagu kõige suuremalt, siis põhimõtteliselt on nagu imagoreklaam ja näiteks müügireklaam, et imagoreklaami mõju on näiteks keerulisem mõõta kui müügireklaami, et kui sa paned sinna reklaami peale kirja, et meil on 1000 tolmuimejat ja tule osta nüüd kohe ära, saad miinus 20%, siis sa saad selle reklaami mõju mõõta sellega, et kas need 1000 tolmuimejat osteti ära või ostetud. Nüüd loomulikult sellega saab veel nagu sügavamale minna, et kas need inimesed äkki oleksid tulnud neid tolmuimejaid ostma ka siis, kui ei oleks seda reklaami olnud. et ühesõnaga see on nagu sellega väga sügav auk, kuhu võibolla ei tahakski väga sukelduda, aga ühesõnaga on igasuguseid erinevaid uuringuid tehakse ja tegelikult on erinevaid igasuguseid tehnikaid, kuidas seda nagu kindlaks saab lõppkokkuvõttes teha ja tänapäeval tegelikult on see väga paljuski nagu selle teha, et kuna reklaam on hästi palju digitaalne, siis hästi lihtne on võtta igasuguseid nagu statistikat välja, et kui palju seda klikiti, kui palju sealt edasi mindi, kui palju seda kinni pandi, et selle põhjal ka nagu saab hästi palju tegelikult informatsiooni kätte. Aga noh, seda on tegelikult minu arust ikkagi lõpuni just raske nagu aru saada, et kas see oli nüüd 100% nagu kas ta klikkis selle peale selle pärast, et tale meeldis see reklaam või ta klikkis seda selle pärast, et tal tõesti oligi tegelikult ammu tolmuimejad vaja ja ta nagu otsis juba kaks aastat tolmuimejad taga. Et aga tegelikult need asjad lähevad nagu aina täpsemaks ja mida rohkem see reklaam on nagu digitaalne, seda tegelikult paremat informatsiooni selle kohta saab, et kas see reklaam mõjus või mõjunud. Aga jah, selles mõttes see on jäsik, ütleme, väga lai teema, et ma isegi disainerina siin kohal ei tahaks jälle väga nagu sõna võtta. Aitäh ja teine küsimus on veel, et eelmistel seminaaridel me rääkisime erinevatest lähenemisviisidest, et võib nagu kerge huumoriga teha või siis võib nagu teha faktipõhise nagu kampaania või reklaami. Et mis selle reklaami puhul võiks kasutada pigem? No jälle, ma ei paneks siin küll ühtegi piiri ette, et seda Tallinna vee teemat ja sellist kraanivee joomis saab lahendada ükskõik, kuidas sa, ma isegi kujutan ette, et seda saaks teha mingisuguse šoki reklaamina, sotsiaalreklaamina, kus, ma ei tea, inimesed nutavad, sest nad joovad pudeli vett ja tegelikult tahaksid kraanivett ju. et selles mõttes neid lähenemisi, ma arvan, et siin võib ükskõik kuidas läheneda. Et võib minna illustratsiooniga, võib minna typograafiliselt, võib teha nalja, võib võtta tõsiselt seda teemat. Et minu meelest see on üli hea, nagu ütleme selline ülesandena minu arust üli hea, et siin ei olegi selles osas nagu piire. Okei, okay. Aitäh! Kas kellegil on veel küsimusi? Võtaks paar küsimust veel, kui on.
Aga vist ei ole. Okei, aga siis aitäh, Rainer. Ja teistega, et me järgmise nädala alguses siin nüüd vast homme üle homme anname siis kirjutame teile kõigile, paneme kaasa ka need seminaride salvestused, et saate vaadata need üle, kui tahate. Ja siis anname teada ka siis edaspidistest käikudest. Aga teie hakkake kindlasti tööle ja ajusid ragistama, et teil on nüüd natukene üle 10 päeva aega see kõik välja mõelda. Ja siis vahepeal läks, vaatame siis koos juhendajatega ka üleilmselt, mida te teinud olete ja saate küsida tagasi sidet. Aga suur tänu kõigile, et te tulite. Aitäh, Rainer. Aitäh, osalejad.